Les femmes en mentent. Quelque chose de moi dans les villes du Nord. Quelque chose survit de plus fort que la mort. Alors quartier lépreux qu'afflige des casernes, quelque chose de moi pleure dans les tambours. Par les soirs de pluie, en leurs mornes faubourgs, quelque chose de moi brûle dans les lanternes. Et, tandis que le vent s'exténue en reproche, quelque chose de moi meurt déjà dans les cloches. Haine surtout, la plus triste des villes grises, murmure dans l'absence. Ah, mon âme se brise. Murmure avec sa voix d'agonie. Aimez-moi. Et je réponds. J'ai peur de l'ombre du beffroi. J'ai peur de l'ombre encore de la tour sur ma vie, où le cadran est un soleil qu'on crucifie. La voix reprend avec tendresse, avec émoi. Revenez-moi. Aimez mes cloches. Aimez-moi. Et je réplique. Non, les cloches que j'écoute sont les gouttes d'un goupillon pour une absoute. La voix s'obstine, encore plus tendre. Aime mes os. Remets ta bouche à la flûte de mes roseaux. Mais je réponds. Non, les roseaux dont l'eau s'encombre sont des flûtes de mort où ne chante que l'ombre. Les menthes, dont le soir s'en sont allées. Ah, ces menthes, où les femmes du peuple errent, ensevelies, leur navrante mélancolie et leur balancement de lente volée, cloche de drap, comme un glas. Ah, ces menthes, est-ce d'amantes, de démentes, femmes âgées, de quoi sont-elles chargées? Que vont-elles portant comme vers une tombe? Elles sentent le Dieu. Leurs mantes bombent. Elles y cachent des fardeaux mystérieux. Que vont-elles jeter au fond du crépuscule? Il semble qu'elles tiennent des cercueils de petits enfants. Ah, ces mantes quotidiennes. Ah, les ombres dans ces draps sombres s'étoffant. Peut-être qu'elles ont volé la chasse en or de Sainte-Ursule, dont l'or est peint et ciselé. Ou déménagent-elles une cloche énorme et fruste, sur laquelle chaque mante à présent s'arrondit et s'ajuste. Peut-être aussi que c'est le cadran du beffroi qu'elles ont décroché. Mais par quel sortilège? Et vont aller enterrer dans la neige ou noyer dans un canal froid? Ah, le bon tour que ne tient le cadran mort à tour de rôle. Ah, le bon tour d'avoir dépossédé la tour afin qu'on ne sache plus l'heure et que l'heure soit folle et que l'heure meure et que l'éternité commence et que croulent les astres. Les menthes, de leur obscurité, l'obscurité s'augmente. Elles ont toujours l'air d'apporter un désastre.
C'est là qu'il faut aller quand on se sent dépris de la vie, de tout et même de soi-même. Ville morte où chacun est seul, où tout est gris, triste comme une tombe avec des chrysanthèmes. C'est là qu'il faut aller se guérir de la vie et faire enfin le doux geste dont on renonce. Il en émane on ne sait quoi qui pacifie. Quel beau signe est entré dans l'âme qui se fonce. On souffrait dans son âme, on souffrait dans sa chair, mais il advient qu'un peu de joie encore pleuve, avec le carillon intermittent dans l'air. C'est là qu'il faut aller, quand on a l'âme veuve. Tout a l'air si inanimé. Les maisons sont fermées. On croirait tout le monde absent. Sans un peu de fumée qui s'élève des toits avec des bleus dansants. Tout a l'air si âgé. Les bancs du mail, ses feuilles d'humble tilleul, les murs de Saint-Sauveur que la mousse a rongés, où l'on voit à l'envers du vitrail, rien n'a changé. C'est une ville où ne vivent que des aïeuls. Tout s'adoucit, tout soit. Est-ce qu'il y a des malades pour que si doucement tintent les cloches au-dessus de la ville? Vieilles cloches qui s'effilochent, son à son, comme fil à fil. Tout incline en un silence tel, comme d'une ville irréelle, qui se serait faite elle-même en dentelle. Universelle solitude, même les cygnes sur l'eau noire ont l'ennui du reflet d'eux-mêmes. Ils l'éludent. Les nénuphars sur l'eau sont comme des fermoirs. Le ciel opaque et haut, les guerres vivant davantage. Ciel mat d'immobiles nuages, et qui a toujours l'air d'être un ciel de tableau. Le silence avec la solitude s'accorde. Comme tout est loin, comme tout se passe sans témoin, comme tout est de moins en moins. On dirait que la ville est depuis longtemps morte. Ô ville d'exemplaires et stricte piété, les sombres maisons, même dans leurs vitres rien ne s'azure, ont l'air d'une communauté, on a raison, à genoux dans l'eau qui se moire, et les reflets des murs sont des cassures, de robes noires. Les canaux vont se prolongeant comme des nefs, les maisons restent prosternées, et ville entrée en religion, pour quel chagrin ou quel grief, pour avoir vu mourir quel rayon, ou se rompre quel hyménée, pour avoir subi quel déclin, quelle chute du haut de la gloire, pour être veuve avec quel orphelin, pour s'être vue en deuil dans quel miroir. Comme le destin rapide a changé, ruine immédiate et déjà quotidienne, qui lui fit tout de suite, en ce temps-là, songer. Est-il une douleur comparable à la mienne? Ô mélancolique maison, maintenant sans mémoire, qui ont cessé de regarder les horizons. Naguère, ils étaient des reines, avec un luxe en fleurs de pierre ciselée. Voici qu'elles ont des robes noires, cœur de béguines en neuvaine, pour on ne sait quel jubilé. La ville entière a pris le voile, priant dans les nefs des canaux. Mais pour l'oubli de ses misères,
en les touchant des doigts dans l'eau. Elle égrène une à une les étoiles, comme les grains intermittents d'un grand rosaire. Ce gris mélancolique est fait de blanc et noir. Mystérieux mélange, le poil noir des catafalques avec les langes. La lune au feu d'ivoire qui se décalque dans les sombres canaux le soir. La neige au clair papillon paraissant et les corbeaux noirs des tocsins. Car c'est la ville que la neige aime d'amour. Elle y répand sa manne. Et c'est la ville aux mille cloches dans les tours. Or, ce blanc et noir, un gris si triste émane. Un gris fait de blanc et de noir, fait du noir des soutanes et du blanc des cornettes. Un gris formé de vos robes, ô vous, les prêtres. Un gris formé de vos linges, religieuses, couleurs contagieuses. Les uniques passants et traversant les soirs. Le bœuf roi, durant la journée, porte avec orgueil son cadran clair, ses médailles de roi du tir, c'est son scapulaire brodé, c'est sa croix pectorale, d'évêque qui domine un vaste diocèse. Quand le jour va finir, debout dans l'air, le bœuf roi se souvient du passé et s'exalte. À d'autres, la mémoire est lourde et les empèse. Il est toujours lui-même. Et dans son armure de briques, il se rêve héroïque. Le crépuscule devient blême, l'ombre peu à peu s'accroît et s'attaque au bœuf roi. Mais lui se défend, songe, à ses fastes célèbres. Il lutte contre l'assaut des ténèbres et l'or vaste de son cadran. Parmi les pierres trop dociles son cadran est un bouclier grâce auquel il se prolonge. Mais l'ombre triomphe. La nuit règne, et le bœuf roi sent sur ses pieds, qui sont nocturnes, comme le firmament. Son cadran luire pâlement, comme un globe mort, comme une autre lune. Miracle de la neige ouatant la ville grise. La neige tombe sur la ville lentement, comme un retour d'enfance, un rajeunissement, une layette dans le jardin d'un hospice. Ah, tout ce blanc et peur, illusion d'avril, innocence, et le long des quais, ces ganses blanches, qui soudain ont fait croire aux signes en exil, que c'était la Noël ou que c'était dimanche. Trop courte joie, hélas, qu'interrompent les menthes. La rue était déjà blanche comme un parloir, mais revoici venir les menthes inclémentes, qui tachent ces blancheurs de l'or noir nonchaloir. La rue était aussi blanche comme un dortoir, tel qu'il en est d'angélique au béguinage. Mais revoici passer les menthes en voyage. Oh, le parloir. Oh, le dortoir. Taché de noir. La neige n'est plus gaie, s'afflige en voyant.
Les mondes affluent en lents itinéraires, servantes de la mort, pleureuse la souillant, qui semble apprêter des pompes funéraires. C'est un deuil blanc d'enfant qu'elle-même suggère. Est-elle faite encore de flocons? Ah, voyez, c'est plutôt le duvet et les plumes légères, des signes qui, mourant, s'y seraient effeuillés. Des mantes ont passé dans le vide des rues, oscillant comme des cloches parmi le soir. On aurait dit, au loin, des cloches de drap noir, tintant aussi d'éclat, et peu à peu décrues. Les cloches ont tinté, graves d'être pareilles, aux mantes, et d'aller selon un rythme égal. On aurait presque dit d'autres petites vieilles, qui cheminaient dans l'air en robe de métal. La ville de plus en plus se délabre. Dans le soir morne, c'est de la cendre qu'il pleut. Seuls les signes sont lumineux et brillent comme des candélabres. Ils sont des lampadaires, dont la flamme est bougeante, sur les canaux qui s'en argentent, et tout prend un air légendaire. Les vieilles maisons sans âge sont à genoux sur l'eau, comme sur un tombeau. Est-ce un pèlerinage? L'eau coule un peu sous les arches des vieux ponts. On dirait une foule qui se met en marche vers l'horizon. Les vieilles maisons ambiantes ont un aspect humain. Ne sont-ce pas des mendiantes au bord du chemin? Et le silencieux cortège s'achemine. Vers quelle grotte ou quelle vierge? On va briller les signes comme des reposoirs de cierges. Obtiendra-t-on le miracle enfin, et que la ville soit guérie? Il flotte on ne sait quoi d'un peu divin. Tous à Paris. Les vieilles maisons oublient leur misère. Les signes sont plus lumineux. On dirait qu'une lampe est en eux. Les étoiles se groupent en rosaire. Aux processions unanimes, pour sauver la ville qui meurt, les maisons, les cloches, les signes, tout s'achemine vers la lune en Sacré-Cœur. Pèlerinage qui supplie pour éviter le grand désastre et qui s'en va au loin, comme il n'y ait désastre, s'y boire de la nuit aux millions d'hosties. Le brouillard indolent de l'automne est épars. Il flotte entre les tours comme l'encens qui rêve, et s'attarde après la grand-messe dans les nefs, et il dort comme du linge sur les remparts. Il se déplie et se replie, et ces tunnels, au mouvement imperceptible et sans fin, tout s'estompe, tout prend un air un peu divin, et, sous ces frôlements pâles, tout se nivelle, tout est gris, tout revêt la couleur de la brume, le ciel, les vieux pignons, les eaux, les peupliers, que la brume aisément réconciliée, comme tout ce qui est déjà presque posthume. Brouillard vainqueur qui, sur le fond pâle de l'air, a même délayé les tours accoutumées,
dont les lancements gris s'effacent et n'a plus l'air qu'un songe de géométrie et de fumée. Plus qu'ailleurs, on y songe au vide de l'œil, à l'inutilité de l'effort qui nous leurre, rien par quoi la tristesse un peu se lénifie, et rien pour désaffliger l'heure. Toujours les quais connus, les mêmes paysages, les vues canaux pensifs qu'un signe en deuil effleure, sans jamais d'imprévu ni de nouveaux visages, tenant une autre voix à l'heure. Toujours avec des longueurs équivalentes à celles de la pluie automnale qui pleure, quelques moulins vers la banlieue aux ailes lentes qui tournent et semblent moudre l'heure. Douceur du passé qu'on se remémore à travers les brumes du temps et les brumes de la mémoire. Douceur de se revoir soi-même enfant dans la vieille maison aux pierres trop noircies, dont les pignons est en forme de mitre. Douceur de retrouver sa figure amincie d'enfant pensif, le front aux vitres. On se revoit l'enfant confus qui écoutait les lointains angélus et qui regardait l'eau que les reflets ont nacrée et les bateaux que nulle aventure ne grée. A-t-on été cet enfant que voilà, silencieuse et triste enfance, qui jamais ne rit, enfant trop pâle et qui s'étiola derrière les vitres, comme à l'infirmerie. Enfant trop pâle et trop de connivence avec les cloches dont le chant morne en lui continuait, avec les signes tristes et blancs comme une fin de noces, avec les nuées qui l'emmènaient dans un départ de mousseline. Enfant trop nostalgique et qui se sentait triste à voir passer les doux séminaristes. Enfant trop frêle et qui se sentait orphelin à voir gesticuler comme en détresse les moulins. Enfant qui ne jouait jamais, enfant trop sage, guettant dans les miroirs on ne sait quel passage. Enfant dont l'âme était trop atteinte du nord, qui déjà pensait à la mort. Ah, ce noble, ce pur enfant qu'on a été et qu'on se remémore toutes ses vies jusque dans l'éternité. Soir de ma ville morte, oh, mes beaux soirs anciens, où la lune, prenant son tour l'air chrétien, semblait une béguine en prière sur l'eau, qui s'avançait ensuite en un grand nonchaloir, de canal en canal, comme dans des parloirs, pâle sous la cornette ample de son halo.